Audio Jungle. Audio Jungle. Alaikum, zeén niki Mongdu mazé Fendom Fong hoóriya. Yíanor mazé 10 bosóijja uggúa maiyafua kuf háiye diriya. Toi Fendom Fong farar mazé táke de uggúa Aiyub buli hoó. Héndilla 10 bosór no fura de uggúa maiyafua Dinis Zoniriya, bafe zíye. 18 taríkka, 5 mac, 18 tarík, 2022, héndilla 2 baze, Baggúna adde héndilla Nurulla fara ziyán niki mazé hále gáñthi ziyán niki asé Neja Songor, híyanor fukottú héndilla mani mura madi eriya, murar guna ókkol asé héndilla eçe, murar guna made goru sola di eriya. Te goru sola hétukkunor made giyé, 2 baze giyé goru soraibólla. Héndilla hazinna 6 baze diya edde héçe. Toi bafe zíye aiyér, aiyér de thaim made, ótfa bafe age age aiyér. Zíyen tuli fisé aiyér óibo. Hé duror made, acaramor made bafe saádde héçe mani ki zíyore no deké, no deké, no deké de híyanolla buli aró tuwai saiyé. Zettór made tuwai saiyé de héçe zíyore zettór made nafa. Ziyán niki Nurulla farar gáñthi ziyán niki asé, híyanor mazé aró thaing goijjé goi, hé honor bútore hé hon. Te thaing gorí bade Neja Song ókkole aró dó fúañti mili aró zeén niki goru soraiyér zaga asé éçe giyé tuwai saádde héçe mane ki uggúa gas talar made, lamar made eriya. Toi gura maiyafua híba, híba héndilla matár made kuf uggúa hái aró fori roiyé de héndilla lof faiyé. Toi héçe hoódde ki buli hoilé Neja Song ókkole mani dor kuf mari aró riya kuf mari baade hítara tuwaito giyé. Héndilla buzá zar hoódde eriya. Zibá niki maiyafua gas tala fori accíl de dor kuf hái aró mani bihóc ói giyé goi de. Íba hé zaga híyanottú fitin ki óiye, uiththé, uçí baade ammottó ki hoiyé, atikká uñcaicce, uñcai aró hoódde ki mane ki mokot zone haitté de, kuf maijjé de, héng hoi aró dai óiye de, héng hoi aró hotá yían hoi baade ammottó ki ói giyé goi de, maiyafua íba bihóc ói giyé goi. Óit fare kún bicí giyé goi, ekká suf ta, semottor maittarár ammottó bihóc ói giyé goi héndilla budíri. Te héng hoiyór baade ki goijjé, ítara mane ki, tara turi nize aró héndilla mane Mongdu ziyán niki hospital asé, hospitalor made diyé, nizai bare dabai tabai goijjé, gorí baade ekkana ekkana ki óiye, mane gom ói aiccé, gom óiye, héng hoi aró bafor torfóttu hotá yían hoiyé de eri. Toi zettór made gom óiye híba, zettór made hotá tará zettór made hoódde thaim ma fusár loiyóre ar nam sára no siné de héndilla mok ezzone mane ki íbar matáttu dor kuf mari aró giyé goi héng hoi aró íbaye hotá híyan hoiyé. Ar híbar ziín niki egana gucthí accíl híinor bútottu hotá híyan mane híbaye hotá híin hoiyé de, hospitalor maze hotá híyan hoiyé, hóboror maze zanaiyé de. Te étolla buli ze niki maijjé, ze kuf maijjé híyanor maze zoldi ki gorí aró mane ki action loibolla buli aró ar hoódde héndilla hók bisar goríbolla buli aró híbar maa bafe sar héng hoi aró hóboror maze zanaiyé de eriya. Te abe aiyó hotá iín gorónor bútoror hóbor kessú tula za, ar kessú endilla baáror hóbor tula za. Te kiyólla buli hoilé, ehónor thaimor maze hoódde gorónor bútore Bout zone bout dhílla gorí aró hóbor ókkol anedde asé, kessú bidiyó lamadde asé, onorá dehór. Te maiyafuaibáre kuf maijjé dé híyan ehón hoitó sailé hóboror mazé kessú hoói aiyér, ar hoódde gura uggúa hánna gane hodún hísabe sailé goru soraité giyé dé eriya. Éçe zodi kuf marer hoilé, matát kuf mari mari félailé, ossé mari féladde óile, báfi só, Rohingyar hálot hondilla ódde, ettiri masum bacca íba uggúa ki goijjé dé, uggúa hísabe sailé gura mala fua. Íba taráre ki goijjé? Haçi félar. Ar híyanor mazé dháke mani ki fuddá uttú ar motto fitin natala fara giyé asé buli ar mot fara. Óit fare hítara óile óit fare. Toi íba to hono no sine, gura maiyafua hísabe. Ar hoódde Mok hotá loi aró Borma hotá loi aró hono híba forok gorí no faribó, hás gorí. Kiyólla, gura maiyafua hísabe. Toi ki hotá hoiyé íba maitté uite, ya zodi fulice dóile híte zodi ossé de neja song óile, deresra óile ode, ítara óile óit fare. Toi sunna gane mari féladde eriya. Toi yíanottú aiyér dé hotá kiyólla buli hoilé, hóbor yián tulá giyé dé kiyólla, hodún ín gairot goríbolla eriya. Añárar koumottú gairot nái uá. Éçe kessú bidiyó lami aiyér. Endilla Busidongor mazé yó gete fourur ne toccúr hóbor asé. Baade Galfáça uán mani ki nais ókkole mani koum forok gorér hoçé giyar mazé Busidongor ziyán niki hospital asé yíanor mazé baade nais ókkole dur dur giya uá ki hoó, foila botol loi aró baijjar, zine fanir tembu asé dóro ne, háli botol loi aró. Toi maijjé mari ba zettómma híba giya noór, zettómma de azzu no morer, Galfáça uán suor diyé. Hísabe sailé uggúa morotfuare zodi uggúa maiyafua, Mogor uggúa naise zodi maredde óile Rohingya ókkolor murubbi ókkolor eriya dóro. Toi ín ar óde óde Rohingya ókkolottu gairot nuaiyó hás gorí aró. Te kessú hóbor neeli aiyér dé, macállah, alhamdulillah, cúkuriya bicí. Rohingya ókkole fonná fori farer hoçé, aikká mazé 200 foijjonto, mani universityr mazé ki goijjé, kolejor mazé eriya. Saitwe kolejor mazé, Aikkafor kolejor mazé allow goijjé, ítarare foittó der 200 giya ókkol Rohingya, yíanolla buli aró bicí kúci óiye buli hoór. Toi ín báf honne ki hoibá, eçé kessú uçí aiyér, aró oinno hóbor asé. Military loi aró, AA loi aró maramari ór hóboror mazé bana social mediar mazé óiti, hóborot óiti, Facebookot óiti agagura ói zagói. Ó mare, óibo de, tora óibo, mani huciyar táikko. Aziya hoto bosór óiye? Eé, zeto bosór ítarar larái bon goijjé, military loi, AA loi aró, aijjó óiye né? No to. Duibar fúna giyé, lekin híin ódde ARSA maijjé de, ítara maijjé buli hoi aró, AA maijjé buli hoi aró, híyan ainní, híyan ekkán. Ar kaintu ke udun, hoor hái aiya. Er hoibar zimmadar. Laráittu aró bóle mani ki, ehónor thaimor mazé aró bicí mani ki hóraf óiye. Larái goijjíl de yá héddur hóraf no. Laráittu aró mani ki ehónor thaimor mazé hóraf bicí. Kiyólla buli hoilé CPR gorí no farer, loitto toitto no der, sek bicí gorer, military ókkole, eé? Baade mal ókkol aite zaite no der, bon gorí raikké, eé? Uán gorer, yián gorer military torfóttu. Hínor zoriya kessú mani ki mok ókkol ki ói giyói goi, mani uaccá furi táker. héen hoór. 70,000 maramari óilde, Arkanottú Mog dái óiye dé, mane ki rifuzi boni roiyé dé, héçe bútore híin aijjó wafes no aiyé. Ín hudún baade kélar, yággua kélar. Mog ókkole Ruáingar loi aró kélar. Bana Ruáingaré faa de. Militari faileyó de Ruáingar loi kélaibó, Mog faileyó de Ruáingar loi kélaibó, NUG faileyó de Ruáingar loi aró kélaibó. Baár dece ki goríbo? Ziín niki baár decót ókkol asé, Europe country asé, baade namone America asé, ítara ki goríbo? Ruáinga ókkolor hórat hábat táibo. Yá diyé ammattúa. Ruáingalla adde rifuzi kempolla, Bangladecór mazé Ruáinga rifuzilla bóli adde, namone Bormar ziín niki maramari óiye PDF loi híinoré mane dibolla Europottú mane ki gorí félaiye. Endilla 22 miliyon foijjonto Europe thiañ riya, euro modot gorér. Baár decór ham óilde ki, Ruáinga ókkolore bicí zulum sutem goijjé, mane bicí, bicí ói giyé goi, Bangladecór mazé bicí duk far. Baade ítara bicí zulum goijjé, héen hoót táibo, baade ki goríbo, hórat diyat táibo. Ruáinga ókkolore, Ruáinga ókkole hórat hát táibo. Zindigi bór endilla gorí táibo de Ruáinga ókkolore. Ziín niki rifuzi kempor mazé asé, hítara mane ki hórat hát táibo né? Gorónor bútore asé de hítara ki kene baade Mog loi ói zaiboi, kene giyar loi ói zaiboi goi, militari loi ói zaiboi. Hítara sáñt dibo. Ziín niki Ruáinga asé, nizor koumolla tíyaiyé, nizor koumor hók dibolla, hók loibolla bóliyaré tíyaiyé, híinoré modot nogoríbo, ARSAre modot nogoríbo. Hondilla koum hoódde añárar ín. Yá aijja ekkán breaking news hoiyaré tuli diyé. Malaysia zadde héçe bóle but ekkán dhufi giyé, en hoiyaré hóbor ekkán tuli diyé. Ruáinga ókkolor but. Toi? Toi Ruáinga ókkolottu hoóñtte ín ibirot hásil óibo de, gairot óibo de. Mog ókkole hondilla gorér. Héen, kena gairot sára añárar koum. Ín hoóñtte, hoóñtte óibo de ín gairot. Ín bicí duk faibar asé aró. Ruáinga ókkol bicí, bicí duk faibar asé. Ar Allah taala buzibálla toufik dók Ruáinga ókkolore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.